Aku nomor mulut mati rasa gatal. Aku suka body kau yang mama muda. Aku suka body yang mama muda, mama muda. Ngepak coy. Woi, remote mana woi? Nih, suara kita nggak kedengeran. Remote situ. Bodoh lah. Oke, sudah. Pusat. Ada suara telepon. Ya, mohon maaf. Ini ada barrier apa? Ngomong sih. Ya Allah, aku mau cepet. Masih utuh loh. What the hell? Sini. Coba lihat tuh. Oh my god. Kayaknya ngebug. Ini mah keluar di mana wih? Nih. Mak. Astagfirullah, ya Allah. Woi, ini gimana ceritanya, Pak De? Oi, yang buat es craft tolong lah ya. Itu Markona, ya Allah Markona, please lah. Benerin ini bugnya loh. Iya lagi buat konten. Ya Allah Markona. Ada tuh. Please lah ya Markona. Ngebug ini Markona. Iya. Itu apa itu? Mana? Di bawah. Mana coy? Itu loh. Mana nggak kelihatan ini? Mana? Kok dari atas kok hitam ya? Hah? Dari atas kok hitam. Tuh. Mana kociak? Itu loh. 张国良dalam bakaku cangkul. Bensin. Itu. Yang mana? Nggak ada. Itu. Lu beli pada tobat dah. Hah? Apanya hitam-hitam? Ini gimana? Di sini juga dong. Ini ngebugnya tolong. Lontong lah ya Markona. Sini. Aduh. Loh, kok ngebug semua? What the hell? Ini sampai kapan? Kita kayak Ini ada pulau terbelah. oh my god. Di sini juga dong, my god. Batasnya ini, woi. Mungkin ini batasnya. Iya ya. Woi, ini orang kemana dah? Oh ini. Para kau. Lah kok kau? Hah? Enggak apa-apa. Apa ini Cai? Cai sana Cai. Hah? Ini apa Cai? Mana? Ini di bawah ini loh. Sama. Kayak tanda. Ada apa? Enggak apa-apa. Ini orang malah gali ke bawah, bayangkan. Mining dalam mode kreatif bagus. Sini Cai. Aku ingin coba. Bedrock. Bedrocknya kok banyak gitu loh. Hah? Bedrocknya kok banyak gitu loh. Mana? Tadi yang kali. Kau kemana? Ini. Mati ya? Parah. Yup. Terus ini orang kemana? Ya, nyasar.